Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Debata pardenggan basa, na mangaramoti sude panggulmiton ni ngolunta. Tarlumobi ma di parnangkok ni matanari on, naung rap udur hita mangudurhon ianakhonta tu bagas joro ni Debata, manjalo pasupasu pardongansaripeon marhite naposona. Tulang, rajanami, hulahulanami na burju. Dison hami nuaeng ro di jolomuna, di adopanmuna, mamboan tudutudu ni sipanganon, martudutudu tu na maminta hagabeon, hasangapon dohot parhorasan. Alani, amang rajanami, tulangnami na burju, molo tung songon on pe na boi dope tarpatupa hami, sai anggiat ma mamasumasu Debata tu angka ari na mangihut, boi dope tarpatupa hami angka na lumobi na uli na denggan tu joloan ni ari on. Songon nidok ni situatua, sititi ma golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Marsijalangan ma hita.